Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D baaskoolitust. Me oleme jõudnud punkti, kus me oleme vaadanud, kuidas AutoCAD Civil 3D-s olemasolevat olukorda kirjeldada, ehk siis vaadanud, kuidas mõõdistusandmeid sisse lugeda, kuidas selle põhjal luua ka maapinna mudel, mis siis lõppkokkuvõttes kirjeldab hetke olukorda nii, et me saaksime jätkata juba disaini poolega. Disaini juures oleks esmaseks ülesandeks meil tegeleda niinimetatud telgjoontega. Ja see telgjoon, nii nagu ka nimetus võib viidata, on tegelikult 2D joon. Ehk siis me alustame disaini loomet 2D-s ja seejärel me liigume selle pealt juba 3D-sse. 2D-d me kasutame tegelikult ka mis tahes teises disaini valdkonnas, et maha märkida esmased, olulised, tähised jooned. Näiteks hoonepõhi, võib-olla hoopis aga sõiduteede, kergliiklusteede kulgemine, ehk nende telgjooned. Aga juhul, kui me tegeleme näiteks ka tiikidega, siis ka tiigi välimise perimeetrijoone. Seega kokkuvõtvalt me saame öelda, et selles eeldisainis me kasutame üsna palju 2D töövahendeid. AutoCAD Civil 3D-s on 2D töövahendil täita olulisem roll. Mõnes teises disaini tarkvaras, kui me räägime näiteks arhitektuursest tarkvarast, me üldjuhul 2D disaini teeme vähem. Me alustame kohe 3D objektide loomisega. AutoCAD Civil 3D-s me näeme aga, et sellel 2D joonel on suurem tähendus. Seega selles videos me vaatamegi lähemalt telgjoone mõistet, inglise keeles siis alignment, ja selle töövahendi leian ma home paani pealt ja create design alignment. Seda telgjoont saab luua väga mitmeti, muuhulgas me vaatame, kuidas luua seda olemasolevate objektide baasil, create alignment from objects. Me vaatame ka lähemalt ülejäänud töövahendeid, mis on seotud telgjoone loomise lisamisega, ehk siis alignment creation tools. Mõistagi, kui me midagi loome, siis me vaatame ka, kuidas seda loodut redigeerida, kuidas telgjooni redigeerida. Ja seejärel lõpuosas vaatame ka, kuidas lisada erinevaid disaini kriteeriumeid selleks, et meie disain vastaks ka nõuetele. Mida me siis mõtleme telgjoone all? Inglise keeles siis alignment. No nii nagu ka sissejuhatavalt sai öeldud, see telgjoon võib tähistada näiteks sõidude või kergliikluste kesktelge, ehk siis telgjoont. Ja see telgjoon omab olulist tähendust seetõttu, et tegelikult, kuna ta ühelt poolt poolitab meie sõidude ja kergliikluste kaheks võrdväärseks osaks, siis me saamegi telgjoone järgi panna kogu ülejäänud disaini sellest sõltuma. AutoCAD Civil 3D tarkvaras me kasutamegi just kui näiliselt seda polujoonele sarnast objekti telgjoone välja joonestamiseks. Kuid seda võib kasutada ka mis tahes muu niinimetatud lineaarse disaini loomeks, mis võib tähendada näiteks lisaks sõiduteele ka kraavide, kanalite disaini, torustiku disaini ja neid näiteid on mõistagi veel. Sarnaselt polujoonele võib ka alignment objekt koosneda lihtsalt sirgetest lõikudest, aga ka kaartest ja teistest kõverobjektidest. Üheks oluliseks erinevuseks tavalise polujoonega on see, et alignment ehk siis telgjoon on võimeline omavahel ka interakteeruma, kuna hiljem me näeme, et selle telgjoone külge hakkavad liigenduma erinevad teised objektid, siis mõistagi telgjoon redigeerides ka teised objektid omavad teissugust esitustähendust paigutust. Telgjoontest lähtuvad näiteks profiilid, ristlõikad, koridorimudelid, aga hetkel me keskendume siis selles videos veel kord puhtalt telgjoone lisamisele ja selle omadustele ning redigeerimisele. Telgjoont, ehk ingliskeeles siis alignment objekti, on võimalik luua ka AutoCAD-i standardobjektidest. Ja need standardobjektid väga tihti võivad juba eksisteerida meil joonisel. Näiteks sa võid saada joonise, kuhu on siis juba skitseeritud mingi eeldisain, aga sa võid ise alustada disaini sellise esmadisainiga, kus sa kasutadki tavapäraseid AutoCAD-i töövahendeid. Mõlemal juhul saad sa AutoCAD Civil 3D-s nüüd kasutada alignment töövahendit selliselt, et sa konverteerid olemasolevad AutoCAD jooned selleks telgjoone objektiks. Ja seda me ka selles näites kohe teeme. Mul on avatud joonis Alignment from Objects ja see on meie tuttav mudel. Hetkel me keskendume siis sellele telgjoone loomisele ja see telgjoon hakkab tähistama meil sõiduteed. Me näeme, et siia on lisatud tavalise AutoCAD-i töövahendiga sellised roosad jooned, mis on tavaline polulain. Ja me konverteerime nüüd need jooned juba AutoCAD Civil 3D telgjooneks. Selleks, olles home paani peal ja create design tahvlil, ma valin alignment, klikin nuppu peal ja võtan siit create alignment from objects. Ma panen tähele, et käsurea peal palutakse mul valida esimene joon, kaar või
polujoon ja ma vähendan veidi joonist nii, et ma näen kogu enda mudelit ja kui ma hiirega liigun selle olemasoleva graafika peale, siis ma näen, et ta tõstab selle esile. Ehk siis mind hetkel huvitabki see kõige pikem alusobjekt, klikin sellel ja seejärel vajutan enter ning ma peaksin nägema ühte musta noolt, mis püüab näidata mulle loodava telgjoone suuna. Ja alati tarkvara eeldab suunda, kuid ma võin seda vahetada, kasutades alamkäsku reverse. Kuna hetkel minu huvi on, et see näitaks alla poole ehk lõuna suunas, siis see on õige suund ning ma vajutan veel kord enter, et selle valikuga nõustuda. Järgnevalt kuvatakse juba dialoog Create Alignment from Objects. Ehk siis see sama dialoog, millest me ka käivitasime käsu. Ja siin on mul võimalik paika panna nüüd terve rida seadeid, muuhulgas ka anda näiteks nimetus loodavale telgjoonele. Võiksin kasutada vaikimisi seaduspärasust, kuid hetkel ma kasutan tänava nimetust ja see tänava nimetus tegelikult on ka alusjoonisel olemas tavalise tekstina, millest oleks mul võimalik siis juhinduda. Seejärel järgmine oluline parameeter on type. Ma veendun, et siin oleks valitud center line. Sektsioonis site siin jääb valik none peale. Alignment style, ehk siis tegemist on jälle stiilil põhineva objektiga. Ma kontrollin, et siin oleks valitud proposed. Stiilid on hetkel siis joonises olemas juba. Seejärel alignment label set, ehk siis telgjoone silt. Kontrollin, et siin oleks valitud hetkel no labels. Ma võtan ära linnukese kastist add curves between tangents. Ning seejärel kontrollin, et valik erase existing entities oleks linnukesega märgitud. Klikin nüüd OK. Ma klikin nüüd just äsja loodud telgjoone objektil. Ma panen tähele seda, et minu properties aken näitab ka, et tegemist on nüüd alignment nimelise objektiga, mitte enam polujoonega. Ning kui ma valiksin ka mõne polujoone, siis ma panen tähele seda erinevust ka objektipunktide osas. Ühelt poolt AutoCAD standard objektid omavad objektipunktide värvitooni, mis on sinine. See vastu AutoCAD Civil 3D objektid on siis teissuguse värvitooniga ka objektipunkti võtmes. Plus lisaks ma panen ka tähele, et neid objektipunkte on siin märksa rohkem. Seega mul on võimalik katsetada, mis moodi ma saan redigeerida nüüd olemasolevat telgjoont võrreldes näiteks eelneva polujoonega. Mul on selleks märksa laiemad võimalused objektipunktide tirimise mõttes. Ma jätkan selles sama töövahendi kasutamist ka ülejäänud alusobjektide konverteerimiseks. Valin Alignment, Create Alignment from Objects, võtan niinimetatud Madison Lane nimelise tänava, klik, enter, nõustun vaikimisi noole suunaga, enter ja seejärel lisan siia ka vastavalt sarnased parameetrid, mõistegi sõidude nimetuse, muudan ma ära, ülejäänud seaded on siis sarnased, eelnevalt juba näidatule, linnuke siit välja add curves, erase existing, klikin OK, kordan veel seda töövahendit, et ka kõige lühem jupikene teha siin telgjooneks. Nõustun vaikimisi suunaga ja muudan ära tänava nimetuse, võtan linnukes ära add curves ja klikin OK. Olles nüüd need telgjoone objektid loonud, siis veel kord tasub proovida, mis moodi telgjoone selline lihtne redigeerimine välja näeb. Ehk siis mis moodi telgjoone objekti nihutatakse, kui ma mõnda objekti punkti püüan redigeerida. Ma lähen taas jälle siia alumisse nurga punkti, kus on T90 graadine pööre, kui ma valin selle telgjoone objekti ja kui ma näiteks püüan redigeerida sirge lõigu otspunkti asukohta, siis ma peaksin tähele panema seda, et minu niinimetatud sõidutee puutuja kurvilõikes jääb samaks. Teisisõnu püütakse hoida kurvi kõverusraadiust, mis sõiduteede projekteerimisel disainil on ju väga oluline, et see ei oleks liiga järsk, mille tagajärjel võib lihtsalt kurvist välja sõita. Otse loomulikult kõik sõltub ka valitud sõidukiirusest, kuid kindel on see, et disainimisel eksisteerivad teatud kriteeriumid nõuded, millest allapoole ei saa minna. Nii et kui sa oled oma esmased telgjooned loonud, siis tasub veidi tutvuda nende objektipunktide nihutamisega ja panna samal ajal ka tähele, mis siis selle telgjoone paigutuses disainis muutub. Ma öödan escape, et telgjoone valik tühistada ja me keskendume nüüd järgneval telgjoone töövahenditele, mis on leitavad alignment ja alignment creation tools. Klik sellel töövahendil. Üsna tihti on tegelikult meil vajadus telgjooni luua täiesti nullist. Täiesti nullist selles mõttes, et kui
eelnevas näites meil oli tavalise autokäedi alusjoonena paika pantud telgjoone asukoht, siis nüüd me vaatame, kuidas me saame ise nullist disainida telgjoont, ehk siis me ei asenda olemasolevat objekti, vaid hakkame seda nullist joonestama. Ja seda me teeme just siis läbi Create Alignment töövahendi. Hetkel ma väljun siit dialoogist ja võtan uue näite faili, klikin Open ja faili nimeks seekord Alignment Creation Tools, klikin Open. Enne kui me asume telgjoone lisamise juurde, tuleb rõhutada seda, et kui me hakkame mingit uut disaini looma, siis enamikel juhtudel me sõltume paljuski juba olemasolevast planeeringust. See olemasolev planeering võib näiteks külgneda meie poolt disainitava maalaga või hoopis asuda osaliselt selle sees, ühes servas. Meie oma näites tegeleme elamugruntidega ja meie eesmärk on ühtlasi see disainitav maatükk jagada võimalikult paljudeks elamugruntideks. Ja see võimalikult palju tähendab muidugi niinimetatud optimaalne arv. Oluline on see juures, selle optimaalse arvu juures, et kõikidele gruntidele oleks ka ligipääs loodavalt sõiduteel. Seega arvestades neid asjaolusid ja ka olemasolevate gruntide perimeetritega, aga ka maa-ala kõrgusmärkidega ning ülejäänud piirangutega, ongi mõistlik esmalt disainida mõned lähtejooned. Selles näitejoonises ongi meil seda tehtud ja see kajastub nendes sinistes joontes. Lisaks joontele on lisatud meil ka mõned kommentaarid ingliskeeles, mis siis kirjeldavad just nimelt neid algtingimusi. Näiteks, minu peamine sissesõidu tee asub minu maatüki servast 45 meetri kaugusel. Me mõõdame hetkel siis teetelgjoones seda kaugust. Ja see 45 meetrit on arvestatud selle järgi, et sellesse serva mahuksid ka eramute krundid. Ma panen tähele, et olemasoleva sõidu teega, mis kulgeb siin üleval põhjasuunal ja kannab nimetust Emerson Road, et uue sõidutee liitumine toimub 90 graadise nurga all, selleks, et hõlbustada siia ligipääsu ja et oleks tagatud ka teatud turvalisus. Ma panen tähele, et siin on ära märgitud ka ala, mida ma peaks vältima, kuna maapinna kalded on siin väga suured. Ja ma panen tähele ka seda, et võimalusel ma kasutan eeldisainis siis paralleelseid jooni, 90 graadiseid nurkasid ja seda ikka selleks, et tagada efektiivsemat planeeringut. Paralleelsust ma näen siis sisekvartali lisa sõiduteega, lisaks ma näen ka, et see alumine sõidutee on jällegi paralleelne maa-ala välimise perimeetriga ja see vahe kaugus on taas 45 meetrit, et mahuks ka siia jällegi ühe pere elamud. Ja loomulikult ma püüan ka vältida siis olemasolevaid hooneid ja sinna uue disaini loomist. Loomulikult, kui sa ise alustad uue disainiga, siis kogu see info tuleb sulle endal välja mõelda, paika panna. Selles ka tegelikult disaini võlu ja oskus seisnebki läbi olemasoleva teadmise ja loovuse leida probleemile kõige parem lahendus. Ja see probleemi mõiste on loomulikult üldine. Kui see eeldisain on loodud, siis tee telgjoone lisamine on juba käkitegu. Aga selle juurde me nüüd kohe ka asume. Nii et ma jätkangi nüüd tee telgjoonte lisamisega. Selleks Home paani peale ja Alignment. Klik sellel nupul ja valin seejärel Alignment Creation Tools. Klik sellel. Avaneb esmalt dialog Create Alignment, kus ma võin jällegi anda loodavale telgjoonele nimetuse. Kõigepealt ma loon Jordan Court nimelise telgjoone. Klikin OK, ehk siis nõustun vaikimisi seadetega. Seejärel ma panen tähele, et mulle kuvatakse nüüd Alignment Layout Tools, kust pealt ma leian siis erinevaid telgjoone lisamise töövahendeid. Esmalt ma kasutan töövahendid, mille ma leian kohe esimese nupu all. Siin on allapoole suunatud kolmnur ja ma valin siit seejärel Tangent Tangent with curves. Nii et ma panen tähele, et hetkel aktiivselt valikud tähistab ka see must linnuke, nii et tangent tangent with curves. Ja seejärel kasutades nüüd seda eeldisaini, ma valin kõigepealt punkti A, ehk siis siin toimub ristumine olemasoleva sõidu teega. Seejärel punktist A ma liigun punkti B. Ma panen tähele ühtlasi ka seda, et ka alignment objekti loomisel töötab meil suurepäraselt AutoCAD-i snap, ehk siis kinni haaramine objekti punktist. Seejärel punkt C, nüüd punkt D ja seejärel ka punkt I ja seejärel ka punkt E. Klik. Ma vajutan Enter, et lõpetada telgjoone lisamine. Sellega ma olen esimese kõige pikema telgjoone objekti loonud. Ma jätkan selle sama töövahendi kasutamist ka ülenud 2D telgjoone välja joonestamisel. Seega uuesti Alignment ja Alignment Creation Tools, ehk siis ma tahan uuesti saada seda dialoogi ja nüüd tahan anda uut
nimetust, see kord siis Madison Lane. Ülenud parameetrid jäävad samaks, klikin OK. Ja selle ma joonistan nüüd kasutades taas tangent tangent with curves. Alustan punktist F ja seejärel liigun punkti G ja nüüd lõpetan selle tee telgjoone punktis H. Vajutan Enter, et lõpetada telgjoone lisamine ja võtan veel kord Alignment, Alignment Creation Tools. See kord läheb siis nimetuseks juba Logan Court. Klikin OK, valin Alignment Tools, nupu alt jälle tangent tangent with curves ja seda alustan siis punktist I ja suundun sellega nüüd Madison Lane telgjoone peale, nii et toimuks 90 graadi all ristumine. Saan kasutada siin shift ja parem klõpsu, valin perpendicular ja seejärel liidan selle teise telgjoone külge. Jällegi vajutan enter, et lõpetada telgjoone lisamine. Nüüd enne kui me räägime lähemalt telgjoonte redigeerimisest, tasuks ilmselt lühidalt või siis põgusalt peatuda ka telgjoone terminoloogial. Ühelt poolt me näeme, et Alignment Layout Tools sisaldab juba erinevaid liiki töövahendeid, mis igaüks kannab omaette nimetust või siis on sulgudesse märgitud veel selle lisapiirang või piiraja tingimus. Ühe esimese nimetusena, mida me ka tegelikult ju kasutasime, on sõna tangent ja eesti keeles on siis tegemist puutujaga. Puutujat võib vaadata väga erinevalt. Ühelt poolt me võime nimetada meie teetelgjoone sirgeid lõikusid ka puutujateks. Teiselt poolt me võime vaadata puutujat kui mõne kaareobjekti puutujat ja see puutuja omakorda kaareobjektil on alati risti kaare keskpunktist tõmmatud joonega kaare peale. Juhul kui meil on tegemist aga kahe erineva kaarega, siis selle puutuja ristumispunkt saadakse ühe kaare keskpunktist tõmmatud joone ja teise kaare keskpunktist tõmmatud joone ristumiskohas. Lisaks sellele on meil ka niinimetatud kaareobjektid. Kaareobjekti ingliskeeles siis curve üheks oluliseks omaduseks on see, et tal on konstantne raadius. Lisaks sellele me näeme, et meil on ka alamobjekt nimetusega spiral, ehk siis spiraal. Kui kõverjoonel on üks konstantne raadius, siis spiraaljoonel võivad olla need raadiused alg- ja lõpppunktis erinevad. Lisaks jooneobjektidele, mida siin siis nimetatakse väga erinevate mõistetena, on kasutusel ka punktidel omaette nimetused. Näiteks kui ma valin selle telgjoone, siis telgjoone puutujad, üks siis lähtub peale kurvi ja teine siis vahetult enne kurvi, nende kahe joone ristumispunkti me nimetame lühendatud PI, ehk siis see tuleb ingliskeelest point of intersection ristumispunkt. Lisaks sellele on olulised ka punktid, kust siis algab meie kaareobjekt. Me näeme, et alguspunkt on antud juhul see ülemine ringikujuline objekti punkt. Seda me nimetame lühendatult PC, ehk siis point of curvature. Ja seda punkti omakorda, kus kaar lõpeb, nimetatakse lühendatult PT, ehk siis point of tangency. Kui ma klikin nendel vastavatel nuppudel, siis ma näen veel erinevaid alamvalikuid, muuhulgas ka mõisteid free, floating ja fixed. Kui minu joone kaare või spiraali objekti luua valikuga free, siis see loodav objekt sõltub mõlemast otsast olemasolevate objektidest. Kui ma aga näen valikut floating, siis see sõltuvus on defineeritud ühest otsast. Ja kui ma näen valikut fixed, siis selle loodaval joonel, kaarel või spiraalil ei ole sõltuvust kummastki otsast. Otse loomulikult oma disainis ei suuda ja ilmselt ka see ei ole nii oluline, et me teeme kohe esmase disaini käigus õigeid valikuid, ehk siis paigutame oma telgjooned perfektselt nii nagu vaja. Teisisõnu meil on vaja redigeerida neid. Ja redigeerimine on täiesti loomulik osa, üldjuhul oma disainis 90% oma ajast me tegelemegi redigeerimistega ja seetõttu on vajalik ka tutvuda, millised on need redigeerimise võimalused. Seega olles paika pannud üldjoontes esialgse disaini, me asume nüüd tutvuma erinevate redigeerimisvõimalustega. Me juba nägime ka eelnevalt, et kui me võrdlesime AutoCAD Civil 3D telgjoone alignment objekti tavalise AutoCADi polujoonega, siis telgjoone objektil on objekti punkte kui selliseid märksa rohkem. Järgnevas näites me eksperimenteerimegi nende samade objekti punktidega. Ja selleks ma avan taas uue näite faili. See kord kannab nimetusse Graphical Editing, klikin Open. Suurendan joonist, nii et näen Jordan Court nimelist telgjoont. Valin selle objekti, et näha siis
ka objektipunkte. Ma valin näiteks kõigepealt üles poole suunatud kolm nurga. Mäletatavasti selle objektipunkti nimetus on põhi, mis on siis puutujate ristumispunkt. Kui ma klikin sellel objektipunktil ja alustan selle kaudu nüüd telgjoone redigeerimist, ma lülitan välja O-snappi, et see hetkel mind ei segaks, siis ma panen tähele, et minu kaare objekt oma raadiust kui sellist ei muuda ja säilitatakse ka puutuja tingimused. Vajutan escape, et see muudatus tühistada. Järgmise punktina ma proovin kaare alg- või lõpppunkti. Mäletatavasti ka nendel punktidel oli erinev nimetus. Esimene siis kandis nimetust PC, point of curvature, ja teine punkt PT, ehk siis point of tangency. Klikides nüüd emba kumba punkti peal, siis ma panen tähele, et minu raadius muutub, samas puutuja tingimus jääb alles. Ja nende punktide eesmärk ongi paigutada see just sinna, kus siis see nii-öelda kurv algab või mis punktis kurv lõpeb. Vajutan jälle escape klahvi, et selle punkti nihutamine tühistada. Järgnevalt võib vaadata taas ringikujulist objektipunkti, mis asub selle kurvi keskel. Klik sellel ja püüan seda nihutada. Ma panen tähele, et selle punkti eesmärk on nihutada minu kaare objekti või kurvi joont nii, et see kurv seda punkti kindlasti ka läbiks. Samas ma panen tähele, et puutuja tingimus jääb jällegi alles ja seda saavutatakse raadiuse muutmisega. Selle punkti eesmärk veel kord on tagada, et minu kurv või kaarjoon läbiks kindlat punkti. Vajutan jällegi escape, et muudatust ühistada. Mul on selle kurvi joone keskpunkti läheduses ka üks kolm nurk. Klikin sellel punktil ja kui ma seda nihutan, siis ma panen tähele, et jällegi kurvi raadius muutub, kuid puutuja tingimus jääb alles. Vajutan escape klahvi, et muudatust ühistada. Ma liigun selle esimese telgjoone lõppu ja ma näen, et siin on nelinurga kujuline objektipunkt. Seda tüüpi objektipunkte ma näen, kas siis telgjoone alg- või lõpppunktis. Ja kui ma üritan seda teise kohta nihutada, siis loomulikult sellega kaasneb ülejäänud telgjoone kaasaliikumine. Ja ma panen tähele, et selle sirge lõigu asukoha muutumisega püütakse endiselt hoida alles puutuja tingimust. Vajutan jällegi escape klahvi, et muudatust tühistada. Ma panen tähele, et minu sirge lõigu keskpunktis on nelinurk. Kui ma sellel klikin ja püüan seda teise asukohta nihutada, siis ma panen tähele, et see muudab terve minu sirge lõigu ehk siis puutuja paiknemist. Loomulikult sellega külgneb geomeetria samamoodi liigub kaasa. Samas nurka kui sellist ma sellega ei muuda, ehk siis kui see lõik oli näiteks paralleelne selle ülemise Madison Lane lõiguga, siis jääb ta paralleelseks ka peale nihutamist. Ja lisaks ma panen ka tähele, et selle joone algpunkti läheduses olev kõverjoon muudab nii alg- kui lõpppunkti asukohtasid, ehk siis kurvi alguspunkt ja kurvi lõpppunkt muudavad asukohtasid. Ja ikka sellepärast, et hoida alles puutuja tingimusi. Vajutan escape klahvi, et muudatus tühistada. Nagu me näeme, objektipunktide abil on meil võimalik väga lihtsalt redigeerida olemasolevat telgjoon. Kuid mõnel juhul ja tegelikult üsna tihti on meil vaja hoopis lisada mõnda objektipunkti, näiteks puutujate ristumispunkti. Selle jaoks me kasutame juba taas eelnevalt nähtud nupupaani nimetusega Alignment Layout Tools. Enne selle avamist aga ma jällegi võtan lahti uue lähtejoonise. Klikin Open ja seejärel Editing Tools, File ja Open. Suurendan veidi joonist ja valin taas Jordan Court nimelise telgjoone. Seejärel ma panen tähele, et minu riba muutub. Mul on nüüd Alignment Jordan Court, ehk siis näidatakse ka telgjoone nimetus siin. Ja sellega seonduvalt on siis terve rida erinevaid töövahendeid, mida ma selle telgjoonega siis parasjagu teha soovin. Hetkel huvitab mind Geometry Editor, klik sellel nupul, mis siis avab meile tuttava Alignment Layout Tools nupupaani. Esimeste nuppude seast leian ma ka nupu, mis kannab nimetust Insert PHI, Point of Intersection, ehk siis veel kord puutujate ristumispunkt. Klik sellel ja ma lisan selle uue punkti, nüüd siin joonisel täistatud punkti A. Üritan ka O-snappi sisse, juhul kui see ei ole sees, ja klik vastavas punktis. Ma näen, et mulle lisatakse jällegi ülesse poole suunatud kolmnur, mis on seda laadi objektipunkti tunnus. Siin üleval nupuribal ma näen, et ma leian ka nupu nimetusega Delete Subentity. Klik sellel ja ma soovin hetkel kustutada kõverat, mis asub puutujate ristumispunktis B, ehk siis seda kõverat. Klik, ma näen, et see kõver kustutatakse. Lisaks ma soovin kustutada ka A ja B vahelise joone. Veel kord ka seda siis me nimetame puutuja jooneks. Vasak kiire klahv, joone eemaldatakse. Seejärel jällegi ülesse nupuribale.
klikin kaare nupu kõrval oleval mustal noolel, et näha alamvalikuid ja omakorda siit liigun More Floating Curves ja valin nimekirjast Floating Curve from Entity End Radius ja Length klik. Seejärel ma klikin punkti A läheduses oleval puutuja joonel, klik. Ma näen, et mul on võimalus nüüd muuta suunda. Ma võin käsureale sisestada O tähe või hiirega valida counterclockwise. Hetkel valin hiirega siit counterclockwise. Seejärel küsitakse minu käest loodava joone raadiust, specify radius. Sisestan selleks kui 30 meetrit ja vajutan enter. Nüüd küsitakse minu käest joone pikkust, curve length. Sisestan ka selle kui 30 meetrit ja vajutan jälle enter. See läbi olen ma lisanud siia uue kaareobjekti. Nüüd liigun ma jällegi üles nupuribale, klikin kõvera nupu peal ja valin siit Free Curve Fillet Between Two Entities Radius klik valimiseks. Klikin nüüd viimati tehtud joonel ja seejärel klikin punkti B läheduses oleval joonel klik. Nõustun vaikimisi valikuga less than 180, ehk siis otsitav lahend on vähem kui 180 kraadi, enter. Seejärel käsureale sihestan R tähe, märkimaks, et tegemist on siis vastupidise suunaga reverse ja vajutan enter. Sisestan raadiuseks seejärel 30 meetrit, 30 ja enter ja see läbi lisatakse minu joonisele jällegi ühendav joon. Nüüd mõnel juhul me võime aga soovida sisestada oma loodavale telgjoonele või siis telgjoone osale kindla pikkuse. Seda saab teha erinevat moodi ja esimese võimalusena me vaatame tabel esitust, mis kannab nimetust Alignment Grid View, mis on tegelikult üks osa jällegi panoraama paletist. Juhul kui mul on käsk aktiivne, ma tühistan selle ja avan taas uue näite. Seekord võtan Numerical Editing ja klikin Open. Ma sisuliselt jätkan kohast, kus ma eelnevas failis pooleli jäin. Valin taas Jordan Code nimelise telgjoone ja seejärel uuesti riba peal Geometry Editor, mis avab meile tuttava Alignment Layout Tools nupupaani. Sellelt nupupaanil leian ma ka nupu, mis kannab nimetust Alignment Grid View. Klik sellel. Ja seejärel avatakse meile tuttav panoraama palett ja omakorda sellel paletil paan Alignment Entities. Antud tabel kuvabki minu telgjooned tabelesitusena ja selle tabeli kaudu on mul võimalik sisestada täpne väärtus. Näiteks huvitab mind rida number 2 ja rida number 3, mis on mõlemad siis kaareobjektid. Ja oletame, et ma muudan ära nendel raadiuse. Hetkel ma näen, et see on 30. Ma panen ka tähele, et jooniselt tõstetakse see objekt esile, aga sisestan siia nüüd 45 ja võin hiirega lihtsalt liikuda teisele kastile. Ja ka rida 3 juures ma panen, et see on 45. Ma peaksin ka tähele panema seda, et siis minu objektid muutuvad peale muudatuse sisse viimis siin tabelis. Nüüd kui see variant näitab meile tervikpilti ja selles tervikpildis ma valin üksiku objekti välja ja muudan selle parameetri, siis teise võimalusena on mul võimalik redigeerida ka üksiku objekti parameetreid, ehk siis komponendi põhist redigeerimist asume me nüüd vaatama. Ma sulgen panoraama paleti ja seejärel Alignment Layout Tools nupupaanil, klikin nupul Sub Entity Editor. See kuvab mulle nüüd omaette paleti ja juhul kui seda kuvatakse esmakordselt, siis ongi see tühi. Seejärel jällegi Alignment Layout nupupaanilt. Ma klikin nüüd nupul Pick Sub Entity, ehk siis see läbi saan ma valida endale huvipakkuva objekti. Klik nupul. Liigun joonises veidi alla poole, kus ma siis näen enda 90 graadilist kaarjoont ja valingi selle kaarjoone. Teen selle peal kliki. Ma panen nüüd tähele, et olles klikkinud objektil, kuvatakse selle parameetrid minu poolt eelnevalt avatud paletil. Jällegi on mul võimalik muuta siin terve rida erinevaid parameetrid. Hetkel huvitab mind raadius ja ma sisestan siia nüüd 15 ja võin hiirega lihtsalt klikkida mõnel teisel lahtril ja see muudatus mõistagi teostatakse. Võin sulgeda Layout Parameters paleti ja ühtlasi ka Alignment Layout Tools nupupaani. Selle video viimase teemana vaatame me disaini kriteeriumeid või lähemalt kuidas disaini kriteeriumeid lisada. Kui me alustame disaini loomisega, siis kuidas me tagame selle, et me ka õigesti loome midagi? Näiteks, mis peab olema kurvi raadius? Kas on oluline tagada minimaalne sirgelõigu pikkus erinevate kurvide vahel? Ja kuidas mõjutab eeldatav sõidukiirus vastuseid nendele küsimustele? Loomulikult sõltuvalt nüüd projektist, need vastused sedalaadi küsimustele võivad erineda. Kui me tegeleme teede projekteerimisega, siis ilmselt me saame ühelt poolt vastused erinevate standardite, või näiteks maanteametilt või mõnelt
kohalikult omavalitsuselt. Üldjuhul on siis tegemist organisatsiooniga, kes võtab ka vastutuse. Samas sa võid tegeleda projekteerimisega ka näiteks mõnel eramaal. Üldjuhul sellistel puhkudel ei pea me järgima ametlike disaini standardid kriteeriume ja sellistel puhkudel ongi väga oluline, et sa omaksid teadmiste pagasid ja kogemust, kuidas luua parimat disaini. Seega sõltumata, kas disaini standardid on defineeritud kellegi teise poolt või otsustad sa neid ise, mõlemal juhul on meil vaja teatud töövahendeid, mis võimaldaksid meil neid kriteeriume seadistada. Me järgnevalt vaatamegi erinevaid disaini kriteeriumeid ning kontrolli gruppe, nii et AutoCAD Civil 3D hakkab sinuga suhtlema, kui tekivad probleemid või vastuolud nende defineeritud kriteeriumitega. Kõik need kriteeriumid, millest me siin räägime, on sinu poolt paika pantavad või redigeeritavad. Ja hetkel on siis see sinu tähendus just sisestamise mõttes. Sisestamine võib olla regulatsioonidest tingitud või siis sinu kogemusel põhineb, sõltuvalt jällegi projekti tüübist liigist. Kõik seda laadi kriteeriumid on võimalik salvestada jällegi joonise malli, seega me võime tekitada erinevad joonise mallid, drawing template failid, erinevat liiki disain ülesannete tarvis. Ühelt poolt ühe malli, mis järgib siis kindled regulatsioone, mis on väljast poolt nõutud ja teiselt poolt näiteks kriteeriumid, mis põhinevad meie kogemusel, mida me saame kasutada olukordades, kus välised kriteeriume ei pea nii rangelt vaatama, järgima. Me järgnevalt asumegi vaatama, kuidas rakendada erinevaid disaini kontroll sätteid. Ingliskeeles me kasutame mõistet AutoCAD Civil 3D's Design Check Set. Ja neid eksisteerib nelja põhiliiki. On joonele kehtivad, on kõverjoonele kehtivad ja spiraalile ning puutujale jällegi omaette. Juhul kui nüüd see disaini kontrollmehanism rakendada telgjoonele, kasutab AutoCAD Civil 3D spetsiifilist märgisüsteemi kohtades, kus eksisteerib probleeme. Et seda demonstreerida, avan ma taas uue lähte joonise, klikin Open, valin joonise Design Check Set, klikin Open, suurendan meidi joonist, valin Jordan Coat nimelise telgjoone ja seejärel klikin riba peal Alignment Properties nupul. Avaneb dialog Alignment Properties ja ma näen siin paani Design Criteria. Mul on võimalik nüüd muuta näiteks Design Speed ja hetkel on siin 60 km tunnis, aga ma sisestan 40. Seejärel aktiveerin ka valiku Use Criteria Based Design ehk siis kasutatagu kriteeriumitel põhinevat disaini. Võtan linnukese eest ära Use Design Criteria File. Veendun, et oleks linnukesega tähistatud Use Design Check Set ja seejärel valin siit nimekirjast Subdivision. Klikin OK, et sulgeda dialoog. Vajutan ka Escape klahvi, et tühistada telgjoone vali. Ma panen tähele, et minu telgjoone peal paiknevad nüüd erinevad kolmnurgad, mille sees on hüüumärk. Ja see on viis, kuidas AutoCAD Civil 3D teavitab mind probleemsetest kohtadest, kus on vastuolu disaini kriteeriumitega. Ma liigun joonisel näiteks selle kõige alumise kolmnurga peale. Liikudes hiirega kolmnurga peale, ma näen ka lühikirjeldust, milles seisneb probleem. Mulle öeldakse, et design checks violated ja põhjuseks on subdivision curve. Mul on võimalik nüüd valida enda telgjoon ja seejärel suurendan kurvi kõverusraadiust läbi objektipunktide. Olles nüüd nihutanud objektipunkti teise asukohta, ma peaksin nägema, et probleem kaob, ehk siis see kolmnurk hüüumärgiga kaob. Endiselt on minu telgjoon Jordan Coat valitud ja ülevalt riba pealt võtan Geometry Editor. Mulle kuvatakse jällegi Alignment Layout Tools ja klikin riba lõpuosas nupul Alignment Grid View. Ma näen nüüd infot enda telgjoonte kohta tabel kujul. Ma panen tähele ka seda, et ka siin tabelis veerus pealkirjaga No, näidatakse mulle hüüumärke, ehk siis mul on probleeme just nende joontega. Ja lisaks sellele on mulle tumedamas trükis ka välja toodud, mis on see probleem. Antud juhul on siis probleemiks raadius. Jällegi lihtne viis, kuidas teada saada, mis tüüpi probleemiga on tegemist. Suurendad raadiust otse siin tabelis 45 meetri peale. Olles muutnud nüüd esimese kõvera raadiuse väärtust, ma näen, et hüüumärk kaob ning ka raadiuse enda väärtus kuvatakse tavatrükis. Samas rea 5 juures jääb mul hetkel see probleem alles.
Nüüd kui me eelnevalt vaatasime, kuidas saame paika panna kontrollmehanismi läbi faili sees olevate disainikriteeriumite, see alternatiiviks oleks kasutada disainikriteeriumite faile. Põhimõtteliselt ei ole vahet emba kumba varianti me kasutame, küll aga on erinevus nende ülesseadistustes. Kui eelnevalt käsitletud design check sets varianti on võimalik seadistada ka toolspace setting span, seejärel alignment ja valik design checks, kuhu alla saan siis koondada erinevaid kriteeriumeid ja mäletatavasti viimati sai kasutatud just valikud subdivision, siis sarnaselt on võimalik ka defineerida oma enda sätted seada. Juhul kui aga ma soovin kasutada disaini kriteeriumite faili, siis selle seadistus nõuab veidi suuremat tähelepanu. Ühelt poolt on mul selle loomiseks AutoCAD Civil 3D-s omaette töövahend, mis kannab nimetust Design Criteria Editor. Tuleb aga rõhutada ka seda, et AutoCAD Civil 3D juba tuleb erinevate sisseehitatud standarditega või on võimalik need lisada sõltuvalt nüüd riigist. Vaikimisi installatsioon on mõistagi Ameerika keskne ja kasutatakse ASHTO disaini kriteeriume, kuid neid on võimalik ka lähtuvalt siis oma riigi standardist redigeerida, võttes siis juba olemas olevat tehtud aluseks. Me vaatamegi lähemalt, kuidas käib põhimõtteline protseduur disaini kriteeriumi faili põhise kontrollmehanismi ülesseadistamiseks. Ma sulgen panoraama paleti ja seejärel avan jällegi uue lähtejoonise. Seekord on nimeks Design Criteria Files. Klikin Open. Ma panen tähele, et avanevas joonises on mul ainult ühes punktis probleem. Ja seda jällegi näitab see kollakas hüüumärk. Valin vastava telgjoone ja seejärel klikin riba peal Alignment Properties. Liigun paanile Design Criteria ja seejärel panen linnukese Use Design Criteria File. Mul võimaldatakse nüüd valida faili asukoht. Klikin siin kolmel täpil ja veendun, et ma valiksin antud juhul Autodesk Civil 3D Metric sulgudes 2004 Roadway Design Standards. Klikin Open. Ma võtan mõistagi linnukese eest ära Use Design Checkset ja seejärel klikin OK. Väljumaks dialoogist ning ühtlasi ka vajutan Escape Clothi, et tühistada telgjoone valik. Ma panen tähele, et mulle kuvatakse nüüd uued probleemsed asukohad. Teisisõnu, meie poolt valitud disaini kriteeriumi fail sisaldab jäigemaid tingimusi nõudeid, kui seda oli eelnevas näites. Kui ma liigun hiirega näiteks üle selle kõige ülemise probleemse kolmnurga, siis ma näen, et nõutud raadius peab olema 47 meetrit, kuid minul hetkel on see 31 meetrit. Ma valin telgjoone, seejärel riba peal klikin Geometry Editor, kuvatakse Alignment Layout Tools. Valin jällegi Alignment Grid View. Ma panen tähele, et probleemne raadius tõstetakse esile ja ma muudan ära selle raadiuse nõuetele vastavaks number 2 joone juures, siiast 48, number 3 joone juures, siiast 48 ja number 7 joone juures, siiast 48. Hetkel ma ei muuda joone 5 juures raadiust. Sulgen panoraama paleti ja ma peaksin mõistagi nägema, et probleem eksisteerib mul jällegi ühes punktis. Seega me võime öelda, et välja arvatud ühes punktis vastab meie telgjoone paigutusesitus nõuetele, mis on paika pantud disaini kriteeriumi failis. Oluline on veel ka rõhutada seda, et meie poolt vaadatud disaini kontrollgrupid, design checksets ja disaini kriteeriumi failid ei muuda meie disaini. Nad lihtsalt viitavad või ütlevad meile, et on vastuolu reeglitega. Sõltuvalt nüüd olukorrast ja erinevatest faktoritest me võime probleemi väga lihtsalt lahendada, teisõnu viia vastavusse reeglitega, aga alati ei ole see võimalik. Näiteks antud juhul, kus mul jääb alles probleem, ma tean seda, et disaini edenedes tegelikult tuleb siia tõhtüüpi ristmik ja seega minu kõverusraadius ei oma siis enam tähtsust. Selles videos me vaatasime ühte kindlat näidet, kus me joonestasime telgjoone lähtuvalt siis lähteandmetele. Kui me alles õpime tarkvara kasutama, siis on just lähteandmetel põhinevate näidetega lihtsam töötada ja õppida ka töövahendid kasutama. Kui me liigume ka reaalse disaini juurde, siis üldjuhul me nii lihtsalt ei pääse. Ja see lihtsus kahaneb just võimaluste rohkuses. Teisisõnu, me peame proovile panema enda tegelikud oskused, kogemuse ja loovuse, et leida parim võimalik lahend. Seetõttu on oluline, et sa mõistaksid
erinevaid töövahendid AutoCAD Civil 3D tarkvaras, et see läbi luua loovat disaini ja jõuda ka konkreetse lahendini. Ja mõistagi võib alati olla lahendeid mitu, seega sa mängid läbi erinevaid senaariume ja lõpliku variandi lahendi senaariumi valid sa ikkagi koos töötades projekti meeskonnaga. Seega mida kiiremini suudad sa välja pakkuda erinevaid lahendeid, seda rohkem senaariume saad sa läbi mängida ja testida ning just see läbi leiad sa ka parima disaini alternatiivi.